Ur ralionet o doe mourou, chich mor gwi eus e debet jeté, hag e veven ba loncho e kouet e kreiz kouedou bras. Chete ur cheuden zo ba pen ur bochat tud. Mes un entadoukour ur ralionet a oe dis an valmik d'or ur cheuden se. Krogam d'ortu. Ne vezet che debet morgui jeté. Sacre ke oe ur morgui, ha ne oen che jiboeset na meid i pad lidaou religiel. Ur pen da drasen, ur ralianet ne oen che jiboesorion anue, mes labourorion douar chentor. Ur loncho bihan e kouet bremañ. Djuire o doe loncho bihan e kouet. Ya. Mais boudoue kerio bras eue, jet mangouerio kreñvet, savadurio e men hag ento pavez. Meum tra el ur romanet a ben ar fin. A pande juir e oen chen wer bras, o doe toulet ento un tameut e pebler barvro. Implijet ar l'air jet ur romanet avet o ento pavez. Mourou a bleoir a oet jeté? Idan prentat kezar e oen bet deskriouet el tud propre jet ur romanet. Ad kavet e eus bet periomone a brentat Vercingétorix hag imaillon diskoueet bleo ber a divleo arifas. Ur poltred name toe a brentat Vercingétorix a ben ar fin. A kompliket de gouiet penoz e oent avet juir. Fotain ur adain achuain ur lichtenat ze, jet un dra bouezuz reveme, un tokowarn jet diou askeul. Ijinet in bet pen chila truet. Mes, tokowarn dirortoz a braoz pontus o beuvat kavet. El iner, iner, pe inerroar, jet un in i voujal i ziou askel. Petra zo war vezet avet kaout chemen a chede nou faos neuzen. Kezar deut chet en pen. Ar l'air un trer d'or Vercingétorix en doe skrivet ur luour milvrudet brezel Gallia. Ur luour politikel tre, e l'air ma kaver lan a sonjo faos, mechklet, pe simplet. A toch ur doum bremañ, fotain ur de Napoléon tri lakadarwel ur ralian avet krouain ur vojen vroadel, el ur brusian jet ur german neut. Groe de webet enklasko ar kelogier e l'air, mes ne oet cher resiz a giri ou siwar. Traoù zo bet komprenet a dreu jet un arkeologorion, el un diouachkel de square. Pande juir ne oet che be at kavet tok warn klok ur bet. A peu oe veuret tresain ur ralianet balurioù avet un dechkadur er stat, e oe be mesklet traoù zo etre ur ralianet hag ur franket. A chete, implijet e oe bet ur chedennou-se a ed un ujet vet kantvet, avet chkedenaouain traoù a bep sort. Lurioù avet ur skolioù, mez e veu pakado butun, monumentau, delouenau pe livadurioù. Mose e oe be plantet don ur chedennou fo se pa pen dud. Andral ne la ranchonitra zivout o liammov jet ur peulvano el just. Rar un dud ouia e oen be savet jet ur varsionet.